إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ХӀай лераме бусалба нах, дуьххьара сайга а деш, тӀаккха шуьга весет до аса АллахӀах кхерарца. Баккъала а АллахӀ Дела шех кхерчаьрца а, дика хиллачаьрца а цхьаьна ву иза. АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман диллина нах, шу АллахӀах кхерийла, цунах кхера хьакъ ма-дду, шу далнийла ма лойла шу бусалбанаш долуш бен. ХӀай лераме бусалба нах, вай дуьнен чохь йоккхуш йолу заман чохь хийла хӀумано вай коьрта долуш долу хӀуманах дӀадерзадо-кх вай хӀора а, вай ойланаш а, хийла оьшуш доцуш долу хӀумано а вай коьрта Ӏалашонах дӀадерзадо вай. Вай доьзалш, вай хӀокху дуьнен чохь долуш долу самукъа, вай болх, некъ а, хийла коьрта долуш долу хӀума вайна дицдой а, эцу хӀумаш Ӏеха а дой а дӀалела вай. АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь, сурату Зарият чохь: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ахь хьехам бе ахь, ахь карладаккха ахь, баккъала а хӀума карладаккхаро муъмин нахана пайда бо хьуна боху. ХӀокху аятегала а доьгӀна, вайна пайдехь хир дерг а тахана карладоккхуш хьахдо-кх вай, и хӀун ду хьуна аьлча, вай хӀора дала дезаш хилар ду-кх иза. Вайна цхьа а шеко йоцуш, массарна а тӀехула чекхдер долуш ду-кх валар. Цул тӀаьхьа каш чу дийша деза вай, цул тӀаьхьа АллахӀана дуьхьал хӀитта дезаш ду-кх вай хӀора а. Кху дуьнен чохь йоккхуш йолу заман чохь хийла стаг хуьлу ша валар дицдина, Дала хьарам дина долуш долу некъ лелош дӀалелаш хуьлу иза. Кегий къинош доцуш-м цхьа а бусалба стаг вац, делахь а кхераме дерг хӀун ду хьуна аьлча, оцу кегий къинош тӀехь а уьш кегий хеташ дӀавахар ду кхераме. Цул доккха даккхий къинош а, эцу кегий къиношел кхин баш бен баш ца хеташ, и даккхий къинош летош нах хуьлу вайна юкъахь. Хийла Дала хьарам бина хила болуш болу зударшца зина бохуш долу хӀума лелош нах хуьлу вайна юкъахь. Хийла и Дала неӀалт аьлла хила долуш долу, уггара массо а боьхачу хӀуманийн нана ю аьлла хила долуш долу маларх кхеташ стаг хуьлу вайна юкъахь. АллахӀаца, цуьнан элчанца тӀом кхайкхийна ала мегар ду-кх оцу наха, процент юуш болу нах, Дала хьарам йина йолуш йолу риба, хӀунда аьлча Делера, элчанера тӀом кхайкхабе аьлла оцу нахана, оцу процентах кхеташ нах а хуьлу вайна юкъахь. Уьш ша даккхий хӀуманаш ду, хӀунда аьлча вай цхьа а хӀокху дуьнен чуьра дийна аравер волуш воцу дера, вайна хьалха а доккха хьесап долу дера. Ӏамир ибн Ӏабдуллах бохуш цхьа стаг, цхьа къонах хилла-кх цхьана заман чохь. Жайнашкахь вуьйцуш, уггар чӀогӀа АллахӀана Ӏибадат деш болу бархӀ стагах, захӀидашах ву аьлла вуьйцу хӀара Ӏелимчу наха жайнаш чохь. Дийнахь Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа дӀаволалой, 1000 ракаӀат суннат ламаз дора цо боху. Ши ког берстара цунна боху эккхаволуш, малхбуза хан хуьлуш валара иза боху, и шен ламазаш дина. Оцу кепара Ӏибадат деш хилла волуш волу Ӏамир ибн Ӏабдуллас шена валар цамгар кхеттачу хенахь, тӀехӀиттина нах болуш, вай велхар иккхара цуьнга боху. ТӀаккха цуьнга хаттар дира боху: «ما يبكيك وقد كنت وكنت», аьлла. Хьо хьайн Ӏибадатца, хьайн тӀех сов АллахӀана Ӏибадат деш хилла стаг ма ву хьо, хьо те велхош ву, хӀунда велха хьо, гӀайгӀане хӀунда ву аьлла хаттар дира цуьнга боху. Цо элира боху: «ومن أحق بالبكاء مني وسفري بعيد وزادي قليل». Шел тӀех хьакъ долуш мила ву тахана велха, элира боху цо. Шен некъ беха бу, элира боху цо. Амма ша цунна бина болуш болу кечам кӀеззиг бу, элира боху. Оцу кепара Ӏибадат деш волу стаг гӀайгӀанехь хилла хилча, тахана вай хьал муха хир ду те и валар тӀедеъча? АллахӀ Дала ма боху шен сийлахь долу Къуръан чохь, Суратул Муъминун чохь: «حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون». Шена валар тӀедеанчу хенахь, оцу адамо олу боху: «Я АллахӀ Дела, хӀокху дуьнен чу юхаверзавехьа ша», олу боху. «لعلي أعمل صالحا فيما تركت». Ша еза йисана хила йолчул дика Ӏамалшах Ӏамал йийр яра-кх ша, олу боху цо. Делахь цунна кхайкхам бо боху: «كلا إنها كلمة هو قائلها». Цо аьлла долу дешнаш ду уьш, уьш цхьа а мах болуш дац, олу боху. Ай, дуьнен чу цхьа а да юхаверзор волуш вац-кх вайна, и валар вайна тӀедеанчул тӀаьхьа. АллахӀ Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь, Суратул Анъам чохь боху: «بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل». Шаьш и летош хилла долу къинош, шаьш еш хилла йолу инкарло АллахӀана дуьхьал шаьш хуьттур дац моьттуш лелаш хилар а гучуделла царна боху. ТӀаккха а дуьнен чу юхаберза и царна боху. ТӀаккха боху АллахӀ Дала: «ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون». Шаьш дуьнен чу юхаберзийчий, галбевлла лелачара изза шайн галбевлла некъ лелор ма бора цара боху, баккъала харц луьйш ма бу уьш боху. АллахӀана дуьхьал шаьш дӀахӀиттийначу хенахь, тӀаккха а мукъарло а дина къера хуьлу уьш боху, шаьш лелийна хилла йолуш йолу харцонна. АллахӀ Дала хӀокху Суратул Анъам чохь боху: «وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون». Дуьнен дахар ма дац шуна боху, цхьа кӀеззига шу Ӏехош ловзар, цхьа берийн ловзар санна ловзар бен кхин хӀума ма дац хӀара дуьнен дахар боху. Эхарт баккъала гӀолехь ма ду боху АллахӀах кхоьруш болчарна. «أفلا تعقلون» боху, аша ойла ца йо те тӀаккха боху АллахӀ Дала. Делан элча, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, шен доӀанашкахь доьхуш хиллачарах ду-кх цхьа хӀума Делан элчано. И хӀун ду хьуна аьлча, цо даима шен доӀанашкахь доьхуш хилла-кх: «اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر». Я АллахӀ Дела, со хьоьца ларло-кх оцу каша Ӏазапах бохуш. Делан элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, ша ларвар доьхуш хилча, вай хӀокху хӀуманах кхеташ ду и доккха хӀума хиларх баккъала. Ӏусман ибн Ӏаффан, Дела реза хуьлда цунна, ялсамане, жоьжахате цунна хьахайора боху. ЦӀа велхар ца эккхара цуьнга боху, делахь кашана хьалха дӀахӀоттийча, велхара и боху, шен маж тӀаделлалц. Ойла йиша тахана стагга шен юьхь тӀера маж тӀаделлалц велхаш хилча, мел чӀогӀа велха веза иза, везий? И шен маж тӀаделлалц велхара иза боху. ТӀаккха цуьнга элира боху: «Хьо ялсамане, жоьжахате хьахийча, велхаш ма ца го тхуна, делахь а каша хьалха дӀахӀоьттича, стаг дӀавуллуш гича, я каша тӀехӀоьттича, хьо велхаш ма го шайна», аьлча, и хӀун ду аьлла хаттар дича, Ӏусмана элира боху, Дела реза хуьлда цунна, шен Делан элчано олуш хезна-кх аьлла: «إن القبر أول منزل من منازل الآخرة». Баккъала и каш эхартан йолуш йолу дуьххьара йолу хӀусамашах цхьа хӀусам ю иза. «فإن نجا منه فما بعده أيسر منه». Нагахь санна оцу каша Ӏазапах хьалхавалахь, цунна тӀаьхьа догӀуш дерг кхин атта хир ма ду цунна. «وإن لم ينج منه فما بعده أشد منه». Нагахь санна оцу каша Ӏазапах хьалха ца валахь иза, цунна тӀаьхьа догӀуш дерг кхин чолхе, кхин декъаза хир ма ду олуш хезара шена Делан элчано, элира боху цо. Иштта Делан элчано олуш хезара шена, боху Ӏусман ибн Ӏаффана, Дела реза хуьлда цунна: «ما رأيت منظرا قط إلا والقبر أفظع منه». Цкъа шена цхьа а ирча хӀума гина ма дац, каш цул а ирча гина бен аьлла. Баккъала ойла йича, доккха хӀума ду иза, хӀунда аьлча вай 2 метр Ӏордоккхий, оцу чохь вайна уггар дукха дезаш долу адам, бӀаьрган негӀар а ца тухуш, оцу лаьтта букъа дӀа а вуллий, хьадоху вай. Ай, хьан уггар гергарчу наха, уггар хьо дукха везаш болу наха оцу лаьтта бухахь вуллуш ву-кх хьо. Эцу лаьтта бухахь, оцу Ӏаьржа готта меттехь хьо вуьйш ву хьо, эхь йина йолуш йолу Ӏамалца цхьалха вуьйш ву-кх хьо цигахь. Эхь дика динехь хьо дуьнен чохь, дика карор ду хьуна цу чохь, эхь вон динехь, баккъала вон карор ду хьуна цу чохь. Делан элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь, деха хьадис ду хӀара, оцу хьадисехь дийцина-кх, вайга хӀоранга Мункар ва Накир олуш долу ши малик да деана барт гӀортор болуш бу оцу каш чохь. И ши малик дуьйцучу хенахь Ӏелимчу наха куц-кеп дац церан хӀоттош, я маликех тера дац уьш, я адамех тера дац уьш, я хьайбанах тера дац уьш, церан цӀераш а дойуш доцург аьлла ю. Церан сурт а цхьа а воккхавийр волуш сурт дац церан, кхераме сурт ду-кх оцу Мункарий, Накирий. Муъмин стага шега хаттар дича, хьан Дела мила ву, хьан дин хӀун ду, шуна юкъаваийтина хилла волуш волу Мухьаммад бохуш волу къонах хьокъехь хӀун олу ахь аьлча, цо жоп лур ду боху, шен Дела АллахӀ ву, шен дин ислам ду, шайна юкъаваийтина хилла волуш волу къонах и сий долу элча вара, ша и къобалвеш ву, тоьшалла деш ду ша и Делан элча хилар аьлла. Амма моттаргӀа лелош, хӀара дин шена деза моьттийча, тӀехула моттаргӀаш лелош лелаш хилла волу мунепакъ стаггий, керста стаггий, Цуьнга и хаттар дича, и кхо хаттар шега дича, لا أدري эр ду боху цо, шена-м ца хаьа аьлла. Иштта нахаца Ӏаш дуьйцуш хезара шена, наха олург элира ша, эр ду боху цо. ТӀаккха оцу шина маликах цхьамма لا دريت ولا تليت эр ду боху, хьуна хаа ца хиира я хаа ца лиира хьуна аьлла. Цунна оцу коьрта юккъе чхьонкар тухур ю боху цунна. И чхьонкар мел чӀогӀа тухур ю шуна аьлча, оцу малико боккха лам тӀе и тоьхча, чим бина и лам дӀабоккхур болуш, оцу кепара чӀогӀа тухур йолуш ю боху иза. Оцо и чхьонкар тоьхча хенахь хьокхуш болу мохь адаманна, жинна доцург массо а хӀуманна хезар долуш ду боху иза. Цо хьокхур болу мохь. И мохь хезча адама шен кхетам чуьра дер дара боху. Оцу кепара чӀогӀа лазаме хир долуш ду боху иза. Хьасанул Басри бохуша, табиӀиншаха цхьа Ӏелам стаг хилла-кх, Делан гергара стаг хилла иза, Дала дика динчарах хилла иза. Цхьа стаг дӀавуллуш волчу хенахьа, оцу каш тӀе дӀахӀоьттира иза боху, и стаг дӀавоьллинчул тӀаьхьа. ثم التفت على رجل كان بجانبه فقال боху. Цул тӀаьхьа иштта шена юххехь волуш волу стагана тӀе а вирзина, элира боху цо: أتراه لو رجع للدنيا ماذا تراه يفعل؟ ХӀара хӀокху чу вай дӀавоьллинарг хӀинццехьа, хӀокху дуьнен чу юхаверзийча, цо хӀун лелор дара аьлла хета хьуна, элира боху цо. فقال الرجل, оцу стага элира боху цунна тӀаккха: يستغفر ويصلي ويتزود من الخير. Деле шена гечдар доьхур дара цо, астагӀфируллахӀ дукха бохур дара цо, ламазаш дукха дийр дара цо, сагӀина хӀума лур яра цо, иштта диканехь сов вер вара-кх иза, элира боху цо. ТӀаккха элира боху Хьасан ал-Басрис, Дела реза хуьлда цунна, оцу стагана: هو فاتته فلا تفوتك أنت аьлла. Цунна и дика Ӏамалш хан дӀаяьлла хьуна, хьайн хан ахь дӀа ма ялийталахь, элира боху цо цуьнга. Вай кху дуьнен чохь тахана дийна ду вай, вай диканехь сов долу аьтто бу вай. Дела хьехавар тӀехь, сагӀина хӀума ялар тӀехь, адамега хаза дош алар тӀехь, адаман юкъахь барт бан гӀортар тӀехь, дуккха а ю-кх и дика Ӏамалш, ламаз дарехь, марха кхабарехь. Цундела вай хан дӀа а ца йолуьйтуш, вай диканехь сов довла дезаш ду-кх. АллахӀ Дала Шамс олуш долу сурат чохь, сийлахь долу Къуръан чохь чӀагӀонаш йо-кх цо ворхӀ-бархӀ меттехь, уггар даккхий хӀуманаш царна: والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. Оцу малхаца, оцу баттаца, денца, буьйсанца, стигаланчца, латтанчца бохуш, АллахӀ Дала чӀагӀонаш йо-кх. Адамо, масала, цхьа хӀума, цхьа доккха хӀума долчу хенахь шен баккъала адам и тешо дезаш доккха хӀума долчу хенахь чӀагӀо йо-кх цо. Оцу кепара АллахӀ Дала ворхӀ-бархӀуза чӀагӀо йо, хӀун боху хаьий шуна? قد أفلح من زكاها боху, и шен дегӀ къиношах цӀандинарг, къиношах генаваьлларг, ма декъала хилла-кх иза боху. وقد خاب من دساها боху, баккъала ма дакъаза ваьлларг боху. Дала хьарам дина долуш долу хӀума лелош, и шен дегӀ бехдина хилла волуш волу стаг баккъала ма дакъаза ваьлла-кх иза боху. АллахӀ Дала Суратул Инфитар чохь боху, вайн дуккха дийцарш, пайхамаршийн дахарш, хьехамаш, Къуръан чохь массо а кепара адам кхечу кепара АллахӀ Дала, аша ойла ца йо те, шу хьовса ца хьовшу те бохуш, массо а кепара дийцинчул тӀаьхьа, хӀокху 30-гӀачу жуз чохь АллахӀ Дала боху: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم боху. Оццул ша хьоьга дийцаш, хӀун ду те хьо шена тӀера дӀаверзийнарг боху. ХӀун, муьлхачу хӀумано Ӏехавина те хьо боху. АллахӀ Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь ша ялсамани чохь кечйина долу хӀумаш ма дийцина вайна массо а кепара. Хьурул Ӏийн мехкарий ма бийцина вайна, вайга тахана дуьнен чохь Дала хьарам бина болуш болу зударшца вайга некъ ца лелабайтархьама. АллахӀ Дала и корта бахош долу, и сийсаз долу, и маларш, и молханаш тайп-тайпана дууш долу кегийрхош, уьш вайга ца леладайтархьама, АллахӀ Дала шу корта бахор боцуш, шу догӀмашна там бийр болуш массо а кепарш маларш кечйина Ӏаш ву ша ма боху кханара къематдийнахь ялсамани чохь вайга. АллахӀ Дала оцу кепара ша дерриге ша дийцинчул тӀаьхьа, хӀун ду те боху хьо шех дӀаверзийнарг? Ибн МасӀуда боху, Дела реза хуьлда цунна, хӀокху аятийн тафсирехь: «ما منكم من أحد إلا سيخلو الله به يوم القيامة». Шух цхьа а вац шуна боху, кханлера къематдийнахьа АллахӀ Дала ша хьалха шена хьалха дӀахӀоттор волуш бай. АллахӀ Дала хоттур ду-кх хӀоранга боху цо: «يا ابن آدم ما غرك بي», аьлла. ХӀай Адам кӀант, хӀун дара хьо шена Ӏесаваьлла, шена ша бохучун букъ тоьхна? Хьо малар чу а воьжна, хьо Дала хьарам дина хила долуш долу хӀумаш лела а деш, хьо лелар бахьана хӀун дара аьлла хоттур ду боху. Хьовсийша, тахана цхьана адамна хьалха вай бехказа даханехь, и адам вайна тӀекхача гӀерташ ду аьлча, юьхьӀаьржа хуьлу-кх вай, дегӀ дегадо-кх вай, дегӀе синтем бовлу-кх вай. ХӀара дуьне-Ӏалам кхоьллина хир волуш волу АллахӀ Дела, Массо а паччахьий паччахь волуш волу АллахӀ Дала хьо шена хьалха дӀа а хӀоттийна, хӀун бахьана дара хьо шена Ӏеса ваьлла, ша хьарам динарг хьарам ца деш, ша хӀиттийна долчу дозанаш хьо лар ца деш лелар хӀун бахьана дара аьлча, хӀун жоп лур ду вай цуьнга? يا ابن آدم, эр ду боху АллахӀ Дала юха тӀаккха, ماذا عملت فيما علمت аьлла, хьайна хууш долчунах хӀун Ӏамал йира ахь, эр ду боху. Тахана малар молуш волу стаг, я зина лелош волу стаг, я процент лелош волу стаг, и ца хууш лелош ву иза? ВаллахӀи, вац. Массо а меттехь хьехам ма бу вайна, хьо WhatsApp чу ваьлча, хьо интернет чу ваьлча, хьо маьждиге ваьлча, хьо больнице воьдучу, вайна дин ца дуьйцуш стаг ма вац, лор верг, молла верг, ша верг а дин дуьйцуш ма ву вайна тахана. ХӀун эр ду вай АллахӀ Деле, вайна хууш долчунах Ӏамал ахь хӀунда ца йира, хьайна хууш долчух хӀун лелийра ахь аьлча, АллахӀ Деле хӀун жоп лур ду вай? يا ابن آدم ماذا أجبت المرسلين؟ Хьайна бахкийтина болуш болу пайхамарш, геланчаш хӀун жоп делира ахь аьлча, хӀун эр ду вай? Цунна жоп кечван деза-кх вай тахана, вай дийна долчуьра. АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه. И къематде дӀахӀоьттинчу хенахь къонах водур ву хьуна боху шен вешех. Шен ваша волче воду-кх тахана дуьнен чохь шена тӀе цхьа бала беача хӀора стаг. Делахь оцу дийнахь шен вешех водур ву боху хӀора. وأمه وأبيه, шен дех-ненах водур ву иза боху. وصاحبته وبنيه, шен хӀусамненах, шен доьзалх водур ву иза боху оцу дийнахь. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. ХӀора къонахчун шен гӀайгӀа, бала хир бу боху оцу дийнахь. Тахана хийла гина-кх вайна, хӀусамехь цӀе яьллачу хенахь видеош хуьлу-кх, хӀусамехь цӀе яьллачу хенахь, я мохк бегийначу хенахь, и нана шен и доьзалхо тӀех сов везарна хӀумма юха а ца йоьхуш, уггар хьалха шен доьзалхочунна тӀе йоду-кх иза, и шен бер, жима бер, и кӀелхьардаккхархьама. Амма оцу дийнахь нана шен берах йодур ма ю, и бер шен дех-ненах а додур ма ду. Ай, оццул ирча де хир долуш ду иза, адамана оццул кхерам хир болуш бу, цхьана а деца бала хир болуш бац цхьана а дена. Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь елхар иккхира шега боху. ТӀаккха Делан Элчано хаьттира боху: «ХӀун ду хьо елхош дерг, хӀай Ӏайша?» – аьлла. Ша элира боху: «Иштта жоьжахати цӀа дагайеана, елхар иккхира-кх шега», – аьлла. ТӀаккха ша хаттар дира боху цуьнга: «Я РасулаллахӀ, – аьлла, – хӀай Делан Элча, кханлера къематдийнахь шайн доьзалш, шайн йиша-ваша, шайн да-нана цхьа а дагавогӀур волуш вуй?» – аьлла. Делан Элчано элира боху: «أما في ثلاثة مواطن فلا يذكر أحد أحدا», – аьлла. Амма кхаа меттехь цхьана а дена цхьа а да дагавогӀур волуш вац, элира боху цо. Уьш хӀун меттигаш ю хьуна аьлча, мизан-терза дӀахӀоттийначу хенахь, шен диканаш, шен вонаш, я церах муьлхарг тоьла ца хууш, оцу меттехь цхьа а да дагавогӀур вац боху адамна. ШолгӀаниг, тептарш хьадала доладелча хенахь, шена аьрру куьйга лур ду те шен тептарш, я бакъахьа куьйга лур ду те ца хууш, оцу меттехь цхьа а да дагавогӀур вац цунна боху. Сират олуш долу тӀай дӀахӀоттийначу хенахь, оцу тӀехула ша чекхволу ца волу хаалц, оцу меттехь цхьа а дагавогӀур вац боху. ХӀай лераме бусалба нах, оцу кепара даккхий хӀуманаш ду вайна тӀеӀиттал дезаш, оцу хӀуманна кечам бан дезаш ду-кх вай хӀора. Малик ибн Динар бохуш цхьа стаг хилла, цхьа заман чохь вехаш, чӀогӀа маларх кхеташ, Дала хьарам дина долуш долу хӀума лелош хилла иза, Далла Ӏеса ваьлла лелаш хилла иза. Цул тӀаьхьа цхьа хан-зама яьлча, цхьа зуда ялийна цо, цо йоӀ йина-кх цунна. Оцу йоӀех чӀогӀа самукъа долуш, и шен малар, и вон хӀумаш Ӏадитина-кх цо. Цо и малар хьа а эцна, и мала волчу хенахь, оцу йоӀо куьг тухий дохадора боху цунна, и така дӀадаккхара цунна боху. Иштта оцу кепара и маларх юхавелира иза боху. Кхо шо хан дӀаяьллачул тӀаьхьа и йоӀ елара цунна боху. ТӀаккха и шен и бала бицбан гӀерташ, кхин тӀех сов малар чу вуьйжира и боху цхьана буьйсанна. Тахана цкъа а ца вехачу кепара вехар ма ву ша аьлла, мелара цо боху. И меллачу хенахь, гӀенахь къематде дӀахӀоьттина гира цунна боху. Къематде дӀахӀоьттина дара боху, саьрмик бара боху цунна тӀаьхьабаьлла лелаш. Шена тӀаьхьабаьлла лелаш саьрмик бара боху, къематде дӀахӀоьттина дара боху. Тера-мера боккха боцуш саьрмик бара иза боху, цхьа воккха стаг вара боху, кӀай маж йолуш, дика стеган сурт дара цуьнан боху, оцу стагана тӀе а водий ша а олура боху, и саьрмик тӀаьхьара баккхахьа шена, гӀо-накъосталла дехьа шена аьлча, гӀийла вара боху иза, шен дан хӀума дац цунна алара боху. Кхин шена хӀун хир ду ца хууш, ша кӀелхьарвер волу бахьана мукъане алахьа шега аьлча, иштта и цхьа лам боху, и лам тӀехьа вада хьажахьа аьлча, и лам тӀе ша хьалаваьллачу хенахь, Дуккха бераш дара боху, оцу бераш юкъахьа шен йоӀ карийра шена боху. Оцу йоӀа тӀе а еана, шен куьг хьалаьцна и саьрмик дӀабаьккхира боху. Ша дуьнен чохь шен кара вахууш санна, шен голаш тӀе ваххийра иза боху. ХӀай сан да, элира цо боху, и саьрмик хӀун саьрмик бара хаьий хьуна аьлла. Ахь дуьнен чохь волчу хенахь ахь летийна хила долуш долу къинош дара хьуна уьш, элира боху цо цуьнга. И кӀай маж йолуш, и дика стаг, и воккха стаг, и мила вара хаьий хьуна аьлла, ахь гӀийла йина хила йолуш йолу дика Ӏамал яра хьуна иза, элира боху цо цуьнга. ХӀай сан да, элира боху цо цуьнга, Къуръан чуьра аят дийшира боху цо: «ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله». Муъмин нахана ца еана те, АллахӀ Дала бохучун муьтӀахь хилла, шайн дегнаш АллахӀе товжа хан ца еана те, элира боху цо. Цул тӀаьхьа самаваьлла, Ӏуьйра ламазе вахана, Ӏуьйра ламазехьа изза аяташ доьшуш хезна цунна, цул тӀаьхьа тоба а дина, АллахӀе а вирзина, Делан гергарчу нахах хилла иза. Вайна хаа дезаш цхьа хӀума ду, вай мел дукха къинош летийнехь, вай мел дукха вайгара ледарлонаш йийлинехь а, и АллахӀ Дала вайн чохь са мел ду, Ша гечдеш ву боху вайна иза. Вайна мегар дац АллахӀ Дала-м гечдийр, муьлххачу хенахь тоба дан кхуьур вара со бохуш а лела мегар дац вайна, хӀунда аьлча вайна ца хаьа Ӏожалло вай мичахь лоцур ду. АллахӀ Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا». ХӀай шайн къиношкахь совбевлла, шаьш шайна зулам дина хила болуш болу, хьарам хӀумаш чу а эгна, зулам дина хила болуш болу нах. Делан къинхетамах дог ма диллалаш боху, баккъала и АллахӀ Дела къинош ша дерриге гечдеш ву шуна боху. Баккъала вайна хаа дезаш цхьа хӀума ду-кх. АллахӀ Дала Шен сийлахь долу Къуръан чохь ма-аллара: «كل نفس ذائقة الموت». Баккъала хӀора адамо валар Ӏовшур долуш ма ду боху АллахӀ Дала. «وإنما توفون أجوركم يوم القيامة». Аша лелийначунна шуна бекхам а кхана къематдийнахь хир болуш ма бу боху. «فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور», боху АллахӀ Дала. Баккъала жоьжахатин цӀарна гена а ваьккхина, дӀавало, ялсамане чу гӀо, аьлла, ялсамане чу вотан хилларг, и ву-кх декъала хилларг боху. АллахӀ Дала церах дойла вай, АллахӀ Дала Шен боккха хир болу къинхетам бойла вайх. АллахӀ Дала Ша хьарам мел дина хила долуш долу хӀума, Ша реза мел воцуш долу хӀума къаьхьа дойла вайна. ЛадугӀун Дела реза хуьлда шуна. والحمد لله رب العالمين.